scrolling video nga waray pulos hanuna. Ang digital environment nga pupunohin fake news nga naringgasa. Nanggalimtan ang gawas tungkod hand screen, hand cellphone. Ang virtual nga kalibutan, waray amot hat kalibungan. Kampanya ha virtual, gamito na husto, i-share ang kamatoran han aton kalibutan. Himoan aton viral ang pagtanong ng pagimpyo, gamito ng algorithms para hakaw payan han tawo. Maghimohin website ngan blogs para han kalibungan. I post an video han coastal cleanup ha social media. Gamiton ang messaging apps para mag-organisa. Ang digital network himunon nga taming nator. Tikang ha-clicks tub-tub, hatinuin nga aksyon. Ang digital nga kusog, magdararahin solusyon. Milyon nga views para han berde nga buwas damlag. Kampanya ha virtual, nagpukaw han kalibutan. Gamito na husto, i-share ang kamatoran han aton kalibutan. Himoan aton viral ang pagtanong ng pagimpyo, gamito ng algorithms para hakaw payan han tawo. Kampanya ha virtual, gamito na husto, i-share ang kamatoran han aton kalibutan. Himoan aton viral ang pagtanong ng paglimpyo, gamito ng algorithms, hakampanyan han tayo. Dabo